Spailpín Fánach, ní fis cé cum an dáin cáiliú seo. Spailpín Fánach a tám le fada ag seasamh mar láinte. Ag siúil an dríochta go muca maidin is ag bailú galar ráithe. Ach ghlachfud frís ó rion a grappies cletis pia consáite. Is go brá go ríis ní gléifar manam sa tír seo an Spailpín Fánach. Vinnig mar réal go clún geall meile is á sún go tibert ardan. I garrig na siúra híos do gearning cuasa lehan láidir. I galan go dlú is ma hús lé ma glach ag dul chun tusaí céardló. Is na haim go dúrlas ag siúra bhíon am sin hiúh an Spailpín Fánach. Joe a ríis ní roi go caiisiil ag díal ná ag rec má láinte. Ná a bhardig na siarda a hí cúis balla imar sciúnse a leantíomh sráide. Bútarína tíre I tíag deir a gapal a éifrig a bhfuilm hir áilte. Tainam chun siúil tá an cuas a fada siúd ar an Spailpín Fánach. Bhíag ar na fili bheith mar ibrithe frenama agus filiach dá scríom nar a bhíag deis acu. Spailpín Fánach ná ibrí frenama ba an fila seo. Uber héasúir a bhí ar fálig an éam seo agus bhíag ar na Spailpín I dúlgadí balta mar chaisiil chun uber a áil a marige na siarda. Tá an fila ag scríomh ina héal mar Spailpín Fánach ná mar ibrí taistal. Ibrí frenama se ó Ilan Curie. Tá taistalóna áchugus go dtí tibredáin agus cilceannig chun obair a áil. Tá trúg éfacht ag an sé seo ar a hlánta mar tá blianta caiteige ag gceabháil don obair seo. Tá sé ag scríomh I dro dhearán 8 déag agus tá siúlaige go dtiúcaí na Francaí go héireann chun an rialtas éasachta atá réim in éireann ar bhreascairt.